Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Акци «Триколор Дружба»-йы фыццаг хайадисӕг ссис нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы минӕвар Марат Кулахметов. Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн Национ банчы презентаци уыд номарӕн монетӕйӕн. Хорзӕхтӕ президентӕй уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон марафон. Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны боныл 15 азы сӕххӕсты цытӕн Национ банчы презентаци уыд номарӕн монетӕйӕн. Уымӕй дарддӕр ма бацӕттӕгонд ӕрцыд раздӕр цы монетӕтӕ уагъд ӕрцыдысты, уыдон тыххӕй каталог. Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыныл 15 азы сӕххӕсты цытӕн республикӕйы Национ банк рауагъта зӕрдылдарӕн монетӕ, кӕцыйӕн абон уыд презентаци. Мадзалы хайад райстой Хицауады сӕрдар Джусойты Константин, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов, Хуссар Ирыстоны раздӕры президенттӕ Цыбырты Людвиг ӕмӕ Тыбылты Леонид. Акционерон ӕхсӕнад Гознаг-ы продукттӕ размӕ кӕныны фӕдыл офисы сӕргълӕууӕг Олег Сырченков, уазджытӕ Приднестроваг Молдаваг Республикӕйӕ. Ӕхсӕнады ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, Национ банчы сӕрдар Джиоты Жанна йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕдбардзинадмӕ фӕндагыл Хуссар Ирыстоны адӕм рацыдысты уӕззау фӕндагыл. Благодарная память осетинского народа 26 августа навсегда останется днем величия духа и братской солидарности народов Южной Осетии и Российской Федерации. Уважаемые участники презентации, сегодня вашему вниманию представлена монета, посвященная 15-летию со дня признания независимости Республики Южная Осетия Российской Федерации. Монета выполнена из серебра 925 пробы. Весом она 31,1 грамма. Отчеканена она московским монетным двором. На аверсе монеты мы видим рельефное изображение государственного герба нашей республики, на реверсе монеты рельефное изображение Дома правительства и комплекса правительственных зданий Московского Кремля. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин уазджытӕн президенты номӕй загъта ӕгас нӕм цӕуты ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта ацы презентаци республикӕйӕн кӕй у нысаниуӕгджын цау. Зӕрдылдарӕн монетӕ рауадзын у ацы ахсджиаг цау сӕнусон кӕныны фӕрӕзтӕй сӕ иу, банысан кодта хицауады сӕрдар. Сегодня мы присутствуем на знаковом мероприятии, организованном Национальным банком в преддверии одного из главных праздников нашей страны. И позвольте от имени президента Республики Южная Осетия Алана Эдуардовича Гаглоева поприветствовать всех присутствующих. Для нас 26 августа является одним из основных праздников нашего государства. Свобода и суверенитет дались нашему народу ценой больших потерь, жертв и разрушений. Мы прошли трудный путь, тяжелый путь на пути к становлению. Но мы выстояли, выдержали достойно все испытания. Отстояли право на то, чтобы жить, трудиться на своей земле. Самостоятельно решать свою судьбу, развивать национальную культуру, язык и традиции, экономику. Сегодня мы с благодарностью вспоминаем тех, кто стоял у истоков становления нашей государственности. Отдаем дань уважения борцам за независимость республики и благодарим Россию за судьбоносное для нас решение. И спустя 15 лет мы успешно строим правовое демократическое государство. Последовательно решаем сложные задачи по проведению экономических, социальных преобразований, способствующих повышению благосостояния людей. Памятная монета, выпущенная Национальным банком в 15-й годовщине признания Южной Осетии России, один из способов увековечения знакового для нас события. Хуссар Ирыстоны Национ банчы ӕмӕ акционерон ӕхсӕнад Гознаг ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынады райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ Сырченков Олег Александры фырт хорзӕхджын ӕрцыд Хӕлардзинады орденӕй. Еще раз хочу вас поблагодарить за то, что Спасибо вам большое. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, 26 август у бӕрӕгбон, кӕцы ӕрбаиу кодта Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстоны адӕм. Делали одно общее большое дело. Это дело называется возрождение Южной Осетии и дальнейшего процветания. И сегодняшнее мероприятие, я например, Национальный банк, я никогда не погружался в эту проблему, но я увидел действительно, какая большая работа. Серьезная работа, создание такой, создание коллекции. Фундамент, исторический фундамент Южной Осетии. И я, пользуясь случаем, хочу вас еще раз всех поздравить с вашим праздником. Благополучия, добра, мира над землей Южной Осетии. Процветания. Я считаю, что народ Южной Осетии должен жить. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыныл 15 азы сӕххӕсты цытӕн рауадзгӕ монетӕйы презентацийӕ дарддӕр ма Национ банк рауагъта каталог Республикӕ Хуссар Ирыстоны зӕрдылдарӕн монетӕтӕ, кӕцыйы сконды сты 2013 азӕй фӕстӕмӕ банк цы монетӕтӕ рауагъта, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр йӕ нывтӕ ӕмӕ историон-тематикон бӕлвырдгӕнӕнтӕ, куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсе кӕй банымадта, ууыл 15 азы сӕххӕсты боны цытӕн Цхинвалы райдыдта акци «Хӕлардзинады триколор». Акци райдыдта Уӕрӕсейы минӕварады. Паддзахадон символтӕ радтой Марат Кулахметовӕн. Бӕрӕгбоны размӕ культурӕйы министрады ӕхсӕнадӕмон хыгъдон банчы ӕххуысӕй сорганизаци кодта акци «Хӕлардзинады ӕртӕ хуызы». Акцийы фыццаг хайадисӕг ссис Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Мы дети Южной Осетии, будущее, которое не позволило уничтожить Великая Россия, вставшая плечом к плечу с нашим народом. Спасибо России! Акци адарддӕргонд ӕрцыд театралон фӕзуаты бӕрӕгбоны ӕмӕ паддзахадиуӕгады символты уӕрстӕй ӕндӕр ӕхсӕнадон бынӕтты дӕр ӕмӕ нӕ горӕттӕгтӕ дӕр активонӕй балӕууыдысты ӕвзонг адӕймӕгты фарсмӕ. Триколор дружбы приурочена к 15-й годовщине признания государственной независимости Южной Осетии и Российской Федерации. Сегодня акция стартовала у российского посольства в Южной Осетии. Дети вручили государственные символы Южной Осетии и Российской Федерации. И вот оттуда стартовала наша акция. Сейчас, на данный момент, по всем центральным улицам нашего города дети раздают флажки, шарики, посвященные вот этой дате. Театралон фӕзуаты уагъдцӕуӕг акцимӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрбаиу сты Абхазы делегацийы уӕнгтӕ дӕр. Кафты ансамблы уӕнгтӕ хайад исынц нӕ республикӕйы уагъдцӕуӕг мадзӕлтты. Сегодня с огромной радостью, с огромной гордостью находимся здесь, в преддверии праздника такого большого, обоюдный для Абхазии и для Республики Южная Осетия, так как нас сплотило не только братство и дружба, но и те беды и то горе, которое мы перенесли в разные года. Сегодня мы с гордостью, с большим удовольствием находимся здесь и празднуем вместе с вами этот праздник. Тырысайы ӕртӕ хуызы ирд ӕмӕ аив уӕлӕдарӕс арӕзтой бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг. Горӕты уынгтыл цӕрджытӕ ӕвзонг адӕймӕгтыл ӕмбӕлдысты хӕларӕй ӕмӕ цинӕнкъарӕнтимӕ. Джиоты Оксана, Плиты Яна, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсыны тыххӕй республикӕмӕ цӕуынц уазджытӕ. Уыдон нымӕцы сты Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты хӕстон архайдтыты ветерантӕ. Делегацитыл сымбӕлд, нӕ республикӕйы территорийы хӕстон архайдтыты рӕстӕджы чи фӕцӕф, уыдон фарс балӕууыны фонды сӕргълӕууӕг. Нӕ хӕдбардзинад нын банымайыны тыххӕй кадджын мадзӕлттӕ хайад райсыны нысанӕн нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты хӕстон архайджыты ветерантӕ, афтӕ ма делегаци ӕфсымӕрон Абхазы республикӕ. Фӕцӕфӕвджыты фонды сӕрдар Плиты Мадинӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн, ӕрвылхатт дӕр нӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууынц, уый тыххӕй. Благодарна от всей души, что при поддержке президента Южной Осетии сегодня мы имеем такую возможность поддержать народ Осетии в их праздновании. В том праздновании, которое добыто потом, кровью, слезами, горем. И слава Богу, что Россия, мать, признала Южную Осетию. Низкий поклон России за это и счастье осетинскому народу. Хочу выразить слова благодарности, поддержать наш братский народ, который первым признал Донецкую Народную Республику, который Самое большое количество добровольцев в 2014 году было с Южной Осетии, которые нас поддержали, немножко обучили, помогли нам в это тяжелое время. Считаю своим долгом поддержать братский народ в такой светлый день. 15 лет со дня признания России – это очень круглая дата. Надеюсь, вы к нам скоро тоже приедете на подобный праздник. Хочу выразить слова благодарности президенту Южной Осетии и всему братскому народу. Я приветствую нашу родную республику Южная Осетия с большим праздником. Поздравляю всех осетин от мала до велика. Всех благ, всего самого-самого хорошего. Я рад быть на этой земле всегда. Уазджытӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой фысымтӕн ахӕм хъарм райсты тыххӕй ӕмӕ хорз ныхӕстӕ загътой нӕ лӕппутӕй Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыдон тыххӕй. Хотелось бы поблагодарить народ Южной Осетии за постоянную поддержку, которую они оказывают нам и моральную, и физическую. Прежде всего ребят, которые плечом к плечу с нашими бойцами вместе сражаются с этой фашистской гидрой в лице украинских вооруженных сил и натовских. Вот. А также хотелось бы выразить огромную благодарность президенту Южной Осетии. Благодаря его содействию, благодаря его участию мы можем участвовать в мероприятиях, которые объединяют наши народы. Нам выдалась такая великая участь присутствовать на вашем великом празднике благодаря президенту Южной Осетии и Мадине Амирановне. Большой им поклон за приглашение. Мы очень рады присутствовать на таком мероприятии. Фӕцӕфуӕвджыты фонды сӕрдар Плиты Мадинӕ радзырдта, цы фӕндтӕ сӕм ис, уыдон тыххӕй. Абон нӕм дард фӕндагӕй ӕрхӕсдзысты хӕсты хайадисджытӕ Луганск, Донецкы хӕстон хъахъхъӕнджытӕ Абхазийӕ рацыдысты. Мах ацы хъуыддаг баххуыс кодта Алан Эдуардович, кӕцы сразы ис, загъта, уыдон хъуамӕ ӕнӕмӕнг хайад райсой нӕ стыр бӕрӕгбоны. Сты тынг уӕззау сӕфтӕ, кӕсыты мах ракуырдтытӕ кодтам командиртӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ уӕззау сты, фӕлӕ уӕддӕр рахизынц размӕ. Фыццаг фембӕлдӕн сӕ ныхас уыди ӕви ома нын бантысти сӕ ирон лӕппуты фенӕм. Мӕ сӕ ирон тырысайы вӕййынц уыдоны зӕхмӕ ӕрбахызтыстӕм. Мӕ сӕ фыццагӕй дӕр бузныг дзырдтой нӕ хъахъхъӕнджытӕй. Официалон мадзӕлтты хайад райсынӕй дарддӕр ма уазджытӕн сӕ зӕрды ис фӕмардуӕвӕг хъайтарты цыртытыл дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ сывӕрын. Гӕззаты Еленӕ, Чехойты Альдинӕ, информацион рауагъдабон. Знауыры районы бӕрӕгбоны цытӕн арӕзт ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал уазджыты хынцын кодтой ирон къӕбицы хӕринӕгтӕй. Бацӕттӕгонд ӕрцыд чысыл концерт дӕр. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны бон Знауыры районы банысан кодтой ирон хӕдзаргӕрон кӕртытӕ подворьетӕ саразынӕй. Бӕрӕгбоны хайад райстой бирӕ адӕм. Районы цӕрджытӕ ӕрцӕттӕ кодтой ирон къӕбицы хӕринӕгтӕ, халсӕрттӕ, дыргътӕ. Мадзалмӕ ӕрбацыд парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан дӕр. Уый арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн республикӕйӕн иууыл сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иуы фӕдыл. Алчидӕр нын и, цӕмӕй раразмӕ кӕнӕм Ирыстон. Мӕ махӕй ӕнтӕккӕ тынг бирӕ завис кӕнӕм. Мах цыдӕриддӕр нӕхӕдӕг саразӕм, уыдон нын уырыс дарддӕр кӕнджини, ӕххуыс нын кӕнджини. Мах нӕхӕдӕг куы нӕ фыдӕбон кӕнӕм, мах нӕхӕдӕг алчидӕр йӕ бынаты размӕ куы нӕ нчайа Ирыстоныл, уӕд нын никуы ничи нӕ баххуыс кӕндзӕни. Мӕнӕн ӕнтысы, абоны бонӕй фенын кодта. Уазджытӕ уыдонимӕ политиктӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕхсызгонӕй ацахуыдтой экологион ӕгъдауӕй сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзаг хӕринӕгтӕ. Знауыраг уазӕгуарзон фысымтӕ ӕрцӕттӕ кодтой ӕмӕ сӕ хынцыдтой ирон къӕбицы хӕринӕгтӕ дзыкка, уӕлибыхтӕ ӕмӕ бӕгӕныйӕ. Ӕмӕ нӕхи къухтӕй бацӕттӕ кодтам, нӕхи халсартӕй гӕнӕн уыди аразын, цы нӕм зайы, уыдон. Ӕрбатымбыл сты, бацӕттӕ кодтой иууылдӕр алы хъӕу дӕр рӕсугъд фынгтӕ ӕмӕ ӕрбатымбыл сты цин кӕнынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕй хуыздӕр ӕмӕ уымӕй ӕхсызгондӕр адӕймагӕн цы ис. Мадзал адарддӕргонд ӕрцыд бӕрӕгбонон концертӕй, кӕцыйы хайад райстой нӕ республикӕйы эстрадон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ Знауыры районы хореографион коллективтӕ. Гаглойты Карина, Бязырты Стелла, информацион рауагъдабон. Бӕрӕгбоны цытӕн уагъд ӕрцыд марафон йӕ уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ Президенты номӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕхцайы премитӕй. Иууыл цӕттӕдӕр спортсментӕ чи разындысты, уый тыххӕй у народон ӕрмӕг. Республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет сорганизаци кодта марафон. Уым хайад райсын кӕй фӕндыд, уыдон ӕрӕмбырд сты театралон фӕзуаты. Сылгоймӕгты хъуыд 2 километры ӕмӕ ӕрдӕг ӕмӕ нӕлгоймӕгты та 2,5 километр алидзын. Гӕбӕраты Гочи ӕрцыд Цӕгат Ирыстонӕй, уый уыд алыгъды иууыл хистӕр кары хайадисӕг. Арфӕ кӕнын Хуссар Ирыстонӕн. Дзӕбӕх уӕд нӕ уӕд, алхатт дзӕбӕх куыд стыр хцауты ныххуыс кӕнӕгад, уастырджыты ныххуыс кӕнӕгад. Мӕнӕ чидӕриддӕр хӕсты быдыры ис ӕртӕккӕ, уыдон дӕр дзӕбӕхӕй сӕ хӕдзӕрттӕм куыд сӕмбӕлой, ай сауроттат. Ӕрцыдтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, дзӕбӕх сыгъдӕг у. Тыхджын фӕивта хевӕдӕ еремӕ, ӕусы хабарӕй фӕстӕмӕ. Мӕ дзӕбӕх куыд уый Ирыстоны ом сауроттат. Мӕ тагъд рӕстӕджы куыд ссивӕм, ай ом сауроттат. Марафоны хайадисджытимӕ уыд ӕвзонг зарӕггӕнӕг Икъаты Милена дӕр, уый сфӕнд кодта йӕ тыхтӕ спорты ацы хуызы бафӕлварын. Хочется поздравить свой народ с наступающим праздником, с Днем признания государственной независимости нашей любимой республики. Желаю мира, процветания, добра, улыбок, любви. Решила принять забег, потому что сама бегаю постоянно. И не ради победы, а просто так, принять счастье. Мне очень приятно, что вот собрались. Ну, если честно, я, по-моему, тут среди девочек самая такая взрослая, скажем так. Но мне приятно. Марафоны хайадисджытӕм сӕ хъус дардтой паддзахадон автоинспекци ӕмӕ тагъд медицинон ӕххуысы дохтыртӕ. 2 къуыри размӕ алкӕмӕн дӕр фехъусын кодтам, йӕ бон кӕмӕн уыди, алкӕцы ӕмбӕстагӕн дӕр уыди ӕрбацӕуӕн хайад райсын, куыд сылгоймӕгтӕ, афтӕ нӕлгоймӕгтӕ дӕр. 100 километр сӕ ӕмӕ ардыгӕй алидздзысты театралон фӕзуатӕй Итраписы рдӕм ӕмӕ фӕстӕмӕ 100 километр сын рауайдзӕнис. Мӕ фыццаг чи ӕрбалидза, куыд сылгоймӕгтӕ, афтӕ нӕлгоймӕгтӕ дӕр президенты номӕй хорзӕхджын ӕрцӕудзысты призтӕй, кады грамотатӕй, ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Сихормӕ фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Нӕлгоймӕгты хсӕн фыццаг бынат бацахста Наниты Альберт. Дыккаг уыд Багаты Арсен ӕмӕ ӕртыккаг та Дзеранты Георгий. Сылгоймӕгты хсӕн фыццаг бынат бацахста Анна Хуторная, дыккаг Бекъойты Александра ӕмӕ ӕртыккаг та Икъаты Милена. Марафоны организатортӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт дистанцийы дӕр фыццаг лыгъд Икъаты Милена. Фӕлӕ ма йӕ финишмӕ цалдӕр метры куы хъуыд, уӕд йӕхи банкъардта мӕгуырау ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бацахста ӕртыккаг бынат. Марафоны иууыл хистӕр хайадисӕг Сиукъаты Гочайыл цӕуы 50 азы ӕмӕ иууыл кӕстӕр хайадисӕг Тадтаты Давидыл та 9 азы. Джиоты Оксана, Медойты Ренат, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 10. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 10, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 9, рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 12. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.